Ananda Akbar Angga Kusuma bin Adam Malik almarhum. Saya nikahkan dan saya kawinkan dengan putri kandung saya yang bernama Desi Agung Aryani Putri dengan mas kawin uang Rp753.459 dan 1 set perhiasan emas dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Desi Agung Aryani Putri binti Bapak Sudiro dengan mas kawin tersebut tunai. Send me photographs and souvenirs. Just remember when a dream appears, you belong to me. I'll be so alone without you. Maybe you'll be lonesome too and blue. Fly the ocean in a silver plane. See the jungle when it's wet with rain. Just remember till you're home